Jokiala post office along postmaster Ilyas Phangchol Benthani Teranatum office alongside Cheklem Klepin Pensi Bainong Chenbom. Lakain Korapon Elip MEC constituency of Parlo, Jokiala Marzong Club Adung ke the post office along a Chokomar Bahinatum. Saika Cheklem Klajok postman abangsi office along Inirong. Postmaster Atom Bahini Mate office kang inia jok postman mate adon logatonam Nanjia Bangsi. Saim Inirong a jok ong dong aratum kator kachatong na. Lanchat kali si metang atum si Aadhaar card, pan card, driving license tena danglok kaprek online mate post office along nangke lesson anke kachen dam nang bonta tangka bangke inkoi thongke ban tekang nang jiputa ong dong ara tompe ning jepon bonta postman terang asang pan perang ke tom karjo pon utna ke thandon ke postmaster atom ta sai che ongwer pusi nang ke thandon Bonta office along attendance register kang pon hot ke higher record abe puta nang thandon laso teng prote postman abang ta duty ke bang wedong phan ki bindona san mandel athema hada kach ta ora tom benanga thandon teng ke achiklo chot kalisi aningkan da maine tum ke office along kani pen sai cheklem thekdon long le puta ning jepon lason si pherang ke tum kamre dam hot sita Ilyas Phangchol pen thani terana phan ke post office mate semarong thekdam long le Lasi office along an kedam dia tum dokumen ke thoila pen thap opsi dokumen a puru cheplang det anpin lasi lapusan central awarding our sai kelong atum ta methang sai kacheklem pamemede atuma phan ke authority atum sing sai jima mate tangka ke joi si pacho bom jila ke aposi ethan ko pusi cherok tora tum pen ning jepon nilipen philip iso loti ki news karbiang long Lela mara keora kajironga si ongu nake punai deke. To giulo no boy. Ye sang hom yang karang sang hom yang gede. Ah kalan.